Яшчэ ў сярэдзіны мая была распачата рэканструкцыя набярэжнай ракі Піна. Рамонтныя работы на ўчастку працягласцю каля 800 метраў сёння ўжо амаль завершаны. Заасфальтаваны дарожкі, укладзены парапетныя пліты на апорную сценку. З выкарыстаннем трылінкі арыгінальна аформлены спускі і бакавыя дарожкі. Работнікі участка зялёнага будаўніцтва працуюць над эстэтычным афармленнем. Она выполнена не на всем протяжении, но большей части набережной уже на сегодняшний день, можно сказать, работы завершены. Осталось вот положить парапетную плитку, которая идет у нас поставка, и на этом будет все. Якасць работ ужо ацэньваюць жыхары горада. Ну да, как теплая погода, всегда гуляем, приятно. Можно сказать, ежедневно. Как сейчас все меняется, конечно, приятно. Нравится, что вот это благоустройство произвели. Ну вот непонятно, стенку оттуда уже начали штукатурить эту, и в то же время высаживают цветы. Разам з набярэжнай у горадзе актыўна рамантуюць пешаходную вуліцу. Гэта трэці умоўны квартал у агульным працэсе рэканструкцыі вуліцы Леніна. Першыя дзве часткі ўжо ў новым абліччы. Жыхары горада атрымалі сучасную прыгожую пешаходную вуліцу з зонамі адпачынку і новымі архітэктурнымі формамі. На ўчастку вуліцы ад Заслонава да Бутрымовіча пракладзены новыя інжынерныя камунікацыі, ідзе ўкладка тратуарнай пліткі. Наперадзе яшчэ зона адпачынку, архітэктурныя формы і элементы аздаблення. Жыхары горада з нецярпеннем чакаюць завяршэння рэканструкцыі і ацэньваюць тое, што ўжо зроблена. Нравится, что улица становится красивой, что действительно плитку восстановили и часть той брусчатки, которая была исторически, скажем, тут лежала. Ну, есть определенного рода неудобства, но тем не менее, наверное, если стоит потерпеть для того, чтобы было потом красиво. Приехали из города Жодино, Минской области. Но вот в Пинске очень красивый город. Реконструируют его, дороги делают. Красиво очень. Историческая часть города очень красивая. Завершыць рэканструкцыю пешаходнай вуліцы пінскія будаўнікі плануюць да дня горада. Паралельна вядзецца добраўпарадкаванне і іншых аб'ектаў. Большие работы выполняются по улице Брестской. Улица Брестская, там идет реконструкция проезжей части, прилегающих территорий. В рамках текущего ремонта выполняется благоустройство возле магазина «Брест». Это стоянка и пешеходная зона, для того, чтобы уже как-то единый образ состоялся улицы. Відавочна, горад з асаблівым стараннем рыхтуецца да наступнага года. У 2019-м Пінск, згодна з рашэннем Міністэрства культуры, стане культурнай сталіцай Беларусі. Марыя Кобец, Кацярына Страха, Аляксандр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».